magbuat tuan ni godang mahami. Hami anak kon ni na tua-tua nami on. Ngaradi hamu pada nami. Mauliate ma dito hatta. Alanong nga rade hita di son nama hasuhuton song iboru bere dot di bere. Los mauliate ma rohonon nami tu pada nami. Naing bulan nami ma godang nami. Raja nami raja dapat de. Marhata-hata majo ho marunong-unong hata-hata ho majo hata-hata asahu bagi kami. Gabi pangalim. Gabi jang oras. Gabi alanong hata-hata ko atong alu-aluhom majo tumat tadi wata ay di wataro sitop pa nasa nadong. Mauliat yang maalanong nga dia lulog ko tong magtarebata alu-alu damang majolo tu raja na torop na tua-tua rosude pangisini hutaon badamang alanong nga dia lulog ko tong magtaraja inatasoripada atong Pandamang majolong godang sobay asa marsop pahami tu raja na torop dohot na liat na luluk. Gabi. Dia dong, mula-mula do, atong mula-mula apa? Mauliate ala nung nga mula-mula ko, madamang magodang supay asa usop pahami raja na torop. Gabi. Mapade nami alay mabay ko godang supay. Asa noay pe ang giat dapat sa manatan ni si dua-dua asal ang giat lihat hami paparan na tuon jala lihat tuak tutorok na tuak katikin nang ro. Baik damang magodang dia di asa mga lihat kami.
akay na nami, do tinangbaho, dunga risok kami, burumunan waay. Lao paru-paru, di na paru-paru, bakini, tinatanang zumulu-maru-zunguluon. At kamang, do tamunalay, dangapala, sungon na mamuday hami tuhamuate, sungon na manungguli do, yak ka na rin gani. Si Panginoon nami, burumunaon, tuhamu, nang matutu, didus ni roha, apala di natahalas sonon, satu ari na mangiupe, tong dus rohatta, lumubi man ang tuhamu nakaya nami, sungon na niro na dua-dua, akka songnon, ulon na ringgan, dang apala di nari brunoni berengon, ibudina doninna, artinya itu akka parrohaw di akka laiku, akka inang bau, asa belas dabok martabak-tabak talas ngeroha, tutiki arina neng roh. Jadi dihami pe, dinalaw pasahatok kataw kami neng tuhamu, akkalay nami tuhama na manugoni sa kamu, dipudian ni nataon, lam taba madusi roha, lam ditabay tuham makanang hagabiyon, dihita lumubi manang tuham nakkalay nami, do akka pasupasuna kanarikoti, law paktorta di parngulonon. So dinong ritik kami nuay, akka buru muna. Isod hami riding nunganak kaburu muna, nang petaridahu rupa nami tuhamu rupa do. Diakka sifatu pauni nang ala sosadia akale kamang nahu patu pahami ke besong na adong pakkurangin na di rohamu na tungido penatar patu pahami alai mangido hami tuhamu tu akhir na mangulam tangya ko kamu mahami beremunon burumonon sudi hami tahe pinopar munon asalam dapota nakapbabagan alomak song nima dohonokku tuhamuna lainami bau nami nangakay na nami sa luhut na dia pala diat sarat taon. Song nima song sa nihata siya kami buru muna sa luhut na. Jadi ngabi amang baru, Sir berdoa mahami. Noang pitu hamuna namalo nami. pete jo amang baru, Alalamahan Amang baru. Amang baru. Pete jo amang baru. Ngaradi bihamu isok nyot do. Ebere ko au naik telah amang baru. Jadi ngatakas bihamu rade lau manop-manop hula-hula muna. Aido nahurok asa bersiap yak kamu na unang laus songoni tulang muli bek kamu hula-hula muna. Nga rade hamu. Meirot tong dah. Oke, jadi songoni ma calo mga tator. Jadi song nima namalo nami. Alalamaan mandapoton hula-hula nami. Jadi Bang Gabe. Asa di bereka iberang nasida hami naro mandapoton baik kau manahu partusi. Jadi Bang Gabe.
nunga mangaliat behami akka geleng unon nuang pe akka hula-hula nami akka simetu aku inang baku tongdo rohami la bataridahon hapugusun nami asatung diboto manang yakuk kami tikinang ro ala dison nama hita marsirang tui ina taon jadi song di manang Pangiron nami tu hamuna akka hula-hula nami Gabi emang baru gabi. jadi nuang pe bar musik nami lalaw mahami lama dapat ton hula-hula nami on la bataridaho hapugusun nami mang nasong dia pe papenan namin nong akka hula-hula nami ba geleng manang balagawa satung manarita mo akka hula-hula nami song niya Pangiron nami Didok na tuya-tuya dan sudah pulong nang so sahab balia dan sudah uhum nang so pabayanan na so pala sedia song lima Pangiron nami tu hamuna hula-hula nami barengga kamu ma barisan muna unang jo song sinakring di sana rong mar dua Paris Pangiron nami sa Paris masudi asalahan na dapat hula-hula nami ba kau makan abar tu si
nami, monggo di rohan nami tung dalam munari mananggakok kami, asa tung di pasu-pasu tuhak kami di akarna mangihut, lam songgop tuhami kapasu-pasunai hami geleng munon. Song nima sidonon nami, tuhamuna, na tua-tua nami, saluhutna. Ito di pasahat tamuna akat senas ni roha, niya kahula-hula muna. Asa dohonon namin masongon natin si tua-tua. Asa horbon ni Maniara, di Babara, di Badua. Asa tutanggar matong aporek, tulubang matong sa tua. Horas mapardalan-dalan, mangomo matong patiga-tiga. Sikat ni nabi nasahat muna ang baru. Dohonon namin ma. Asa sidur mat pinapapanam muna. Tugabi na matong na niula muna. Matuturo dyan. Asa nuaing pe, Roma hami laho man na binibagyan muna. Sa rarima mo si Raja niya mang baru namin sa luhut na. Ita pe, asalaw hita borhat tita law man na binabiyak kabaruta. Amang, mula ate do, naniro munay, alay huberik kami sa isu etikyon, nung atong dos rohan nami, nang sahap may sabi-sabi munay, tuhami, nakuzalo hami, song lima paduhan nami, tuhamuna. Ate hita, pasi, Panginoon na jadi nga iya suruh mo na kamang baru. Nunga, amang, nunga. Atong, asaw tazalo ma taujungi mo torta. Olo. Gabi sa horas. Jadi, pada nami, asa hujungi hami totor nami. Ninna na dua-dua, tinahong baltiyo, pinatu panguhatan. Bain, gondang si tiyo-tiyo, pado mudohot ang sahatan. Ada dua tolu, horas. Jadi pinasa matusuhut asamat cara jujur ngolu. Asa matangi-tangi yang mahita huzahai majo ima riwayat hidup ni na dua-dua namyo manang na jujur ngolu ni na dua-dua nami na taparup-parup ditikyon. Iya opung nami opusi mangudi. Marhasohotan ma tuboru ni razai marbun bajarnahor sian hutabakara laus marbun lubang bajarnahor ma nagabe hula-hula bonanyari dihami diulau pasai sarimatuan ni natua-tua namyon nataparup-parup ditikyon. Ia opung nami opusi mangudi tubuh ma anakna dua bawa sadabur ima amani mangudi marhasohotam ma opung nami amani mangudi tuborun ni rajai toga torop sian huta siboru torop ima nagabe hula-hula bonatulang diulaon pasari mautaon nina tua-tua nami na taparup-parup ditikyon zala sadaboru hupahutahami mai tumarga munte sia sirikala ia punami opusi mangudi tubuhan anak ma dua bawa sadabur ia anak siakangan ima opusarme. Jala anak si paidua ima opudopar ima opung nami. Jala ima marhasohotam ma opung nami opudopar tuboru ni rajai marga siburian sian paranginan. Laos ima nagabe tulang dihami ima di panmodingi na tua-tua nami na taparup-parup di ulau pasarima tuaon ni na tua-tua nami na taparup-parup di tikyon
Ia opung nami tubuan ima opung nami opudo, ia opung nami opudo par maranak marboru do ima opat bawa tolu boru. Ia anak siakangan marhasohotam ma tu boru ni rajai si hopping sian kota cane. Ia anak si dua marhasohotan ma tu boru ni rajai si hopping sian pergaulan. Ia anak si tolu bapa nami si tolu marhasohotam ma tu boru ni rajai menalu sian tipang. Ia anak si payopat ima na tua-tua nami o punopa doli siaturi mangala marhasohotam mana tua-tua namion tuboru ni rajai si hopping sian putaon manang nasiat japuro jala tubuan anak ma na tua-tua namion jala si hopping managabit hula-hula di hami di pasar mauton ni na tua-tua nami ina nami na tapado-pado di tikyon. Jala maranak marboru do bapak nami o do ina namion 5 bawa tolu boru. Dia anak siakangan namar goa amanopa tubuan anak sada tolu boru marhasohotam ma abang ngami o amanopa tuboru ni rajai harianja siak kota Medan jala tubuan anak ma abang nami 5 opat sada bawa opat boru jala nunga dua marhasohotan sada anak sada boru jala anak nami ima namargoar opu amani kenam ma warni anak nami mangalak boru ma ibana sian boru ni rajai si bolon sian siak kota Medan jala nunga tubuan anak nasida ima namargoar si kenan ia boru nami naung marhamulian tu anak ni amang boru nami markasirait sian tebing jalanunga tubuan anak tubuan danak nasida basada bawa jala na tolunai yan akon dia bang nami dang marhasohotat dope alay nunga niyan boy suku umurna nanaeng marhasohotan sialay tuhamuna amanami inanami hula-hula nami sa luhut na nakaholongi ami do situan nator asa tangya ko kamu hami anak baru dia bang namyon asa dapotan akka nasiritan ni rohana talumboy bima dapotan sirokka ni toddina ya anak si pedua ima ausat diri opu Kristin siaturi mangalak boru ma ausian pahai ima boru ni rajai pasaribu jala dihami nunga di basa-basa hotwata tolu bawa sada boru jala nunga 2 naung marhasohotan tolu marhasohotan ia anak ia boru nami siahan marhamuliam ma uparhutahay ma tuhuta sidepuan tu marga nenggolan jala nunga tubu sada danak boru ia anak nami siak kangan jala sian nomor 2 ma sian tubuku nunga marhasohotan tu boru ni rajai si hopping sian dadun jala nunga tubuat danak sada boru ia anak si petonu marhasohotan ma
tuborong ni Razai marga manurung sian siat topas jala dang adong gope tubuat dana ala na bulan 2 luido pe marhasohotan jala anak siap pudan dang marhasohotan dope saya tanya aku kamu ma yak kana suatu buat danak saya tu buat danak saya gabe jala diakka naso marhasohotan dapat akka sirokat nitod di doh akka karejo ya anak si petolu ima ama opung di si paima ama ridu ang ginami marhasohotan ma ang ginami o tu hula-hulay marga si mangucong siyan sinepuan iya anak ang ginami amaridu nunga tolu dua mabawa sadabur dua dana mana dua bawa sadabur ya anak siakangan nunga marhasohotan mangalap boru nirajai manuru alai dak tubuan dana dope ya anak si P2 nunga marhasohotan tubor nirajai tarihoran sian belian jala tong dope dang adong gope danak asa dihamu salu na hula-hula nami akka situan na torok na makahulong yami tangi ako kamu asa gira tubuan anak tubuan bolu yan akon nami iya iboto nami si peo pak ma sian hami hupa huta hami ma iboto nami di hutaon tumarga sileben jala nunga di basa-basa tuata di nasida torop akabere nami pit dua mabo lima bawa dua bor jala nunga marhasohotan sada bawa pangkuaran nasida jala iboto nami nunga marpahoppu i oppu arga jala nunga tubuan anak bere nami nang marhasohotat tolu bawa iya ang ginami si P5 mangalak boru ma sian tubor ni Rajai purba sian raya tubuan anak ma ang ginami dua bawa sadabur jala dang adong gope marhasohotan iya iboto nami sinomoronom hupahutahami ma tu anak niya ng bolu nami margasi hopping siya kota cane di tubu di basa-basa utuhan matu nasida dua boru tolu boru lima bawa jala akabere nami dang adong gope na marhasohotan asa tangya ko kamu akaraja nami asa dapot akasirokka nitod dina iya ang ginami nomor 7 marhasohotan ma tuborin ni Rajai marga boru aparita sian samosir jala di basa-basa tuataro tunasida dua bawa dua bor jala akan nama sikola dope yan akon nami asa tangya ko kamu tong asa tu bisukna akka yan akon nami tu duluan nerion suak songoni nomor 8 ima iboto nami siap budan omma nama bait dihami tong tabba lungun ni rohanami alana iboto nami siap pudanon tang marhasohotan dope jala umma nonggo mas Panginoon nami tuhamuna hula-hula nami rajan dong asahuta na magkahulong ihami asa tangya ko kamutong iboto nami yon dapat sirokat nito dina asalam tabba las ni rohanami so nima riwayat hidup judul ngolu singkat nahu buatau kami di tikko jala jumlah ni pahopuni
pinopen ni na tua-tuon ono 24 talak ma. Anak, parumain, pahopu, hela, dobor, sudema, saat tunini. Ono 24 talak ma. Nini do nono. Jadi songonima dihamu nahu pasangapi hami. Situan natorok terluboy mahula-hula nami. Jadi songonima totong dihita salu nanabungu dison. Molo tukpe adong nahurang lobi pangalahon ni na tua-tua namion. Diutaton totong mahami minta ma matuhamu. Jala molo tungadong pe Sidabu-dabuan ni na tua-tua namion, manang na utang na, manang na singir na, rededo hami macalo hamu tu bagas nami. Mulai tema songonima hata singkat riwayat ni na tua-tua nami diulot tadi tikion. Mulai tema. Mulai masuk ma si jalo tanggal suhu sada kita nomor tudon tanggal suhu 2 panabol pangalapa dongas sapadan tunggulin dolok hahadoli si mangoding tanggal rukung baru Setabi maju amang udah. Oke. Tang namang orang masih paturiak kita. Nyoba sampai rupa diho dia kanan nabi jalan om sampai rupa sudi tak. Hatop tangkala suhut di perbarus diang dinami perpahai tangkala suhut ada rongko tanggal 2 tanggal suhut 2 tanggal suhut dalam mama dalam mangkia tanggal suhut 2 Ima, rak dos marhamu nang babagi ka. Tangkala sur sada 2. Baru sa mabuse tu tangkala rukun sada. Tangkala rukun sada. Pasangat tamu dihamu ka ibotoku. Silaban, parjol homa pasangaton tangkala rukun sada silaban. Ngai botomu entah punasokan. Do dihamu ka tangkala rukun 2. Tangkala rukun 2, nabudari sinak nabudari. Tubuh dia persiak kangen. Tangkala rukun 2, tubuh dia persiak kangen. Tang ropar huta gambir. Tangkala rukun asa partikianon. Satabi sawati dihabuak kahula-hula nami sebelum masuk acara. Raja Nabi marpagido kami dihita. Dang nama kurangi sangat muna. Alai pagidoan di panggulan di Huria. Jam 12 sinna. Eko sahat batu panggulan di Huria. Jadi molo tumpe singkat pedak tabain. Ima pagidoan Nabi mau lihat Pila sahat batu tua mangguda. Gabi mak. Jadi hujung mak tanggal susada tanggal 2 panapol pangalapa dongas saparan tunggulin dolok adol si mangoding Roma hitanson malah tanggalan rukung naking asahat jadi laus rakma doho baru nami tuni dongas saparan nami bakpahan Romamu amang baru jadi songonima abang hahadoli Gabe. besok kami ro dongat tubuh muna dohot akabarutta dongas sapadan ima di parsari matuaon ni inokta naong sari matuaon Gabe. raja nami hadoli Gabe mang udah. molo tu songonope paronami dongat tubuh muna ang gidoli muna doho hadalita paparan nyo puta rajai si mangonding do akabarutta marbababay ng mahamuna. Aido, partikian na songoni, gudang na hami dongat tubum na di hutaon. Maulot songoni pe haron nami,
raja nami marbabayan ng mahamu. Lausungoni manang si Benon nami, molo tusungoni pinabuhi terbaik kami. Palias mamulala nituis, molo tusungoni pinabuhi terbaik kami, marbabayan ng mahamuna. Jalang giyama ditangyang nami, manupa mamatari bata, tudengkan nama, nanay si pasaton nami, tuhamuna raja di hahaduli nami. Sino po di mahami hahaduli? Gabi, nukat tubuh. Jadi nuaing kujalohan matotor nami Jadi ate. setiap maju amang udah. Asal Gabi. persiapan nabi to. Langsung nih. Sama kara, isi dong sesi ini sih. Asa abang kara dia unang kandong. Gabi masalah horas. Pada nami. Nang berhak mahami lau majalang hahaduli nami dengan tubuh nami di son. Paborhak mahami dohot uning-uning kami. Gabi.
haduli. Molo songoni penabuhi tarpatupahami Tuhan muna. Raja ni haduli nami. Marbabayan ng mahamuna. Martangyang mahamu Tuhan ta. Ang giat boy tujulan niya ron. Lobi siya non. Boy patupon nami mararupukon na amuna. Asa dohoron nami masong natan di situ dua. Bapak dua. Gabi. Asa sititi masih pa hodong les ni rumah. Songoni penabuhi tarpatupahami dong at tubum doho akabarunta. Saya tugurang nama pinasuna. Sino po di man? Matutu. Mole ate ma raja ni donga tubuh. Sa panduhan instituto medohonon nami. Asaniris matibaho. Pinay metu sale-salean. Horas mahami po na niya sultan nama jalo. Martaba-taba marihamu. Akka donga tubuh nami. Boro nami. Sikat ni napasahatot tuhami. Matutu. Atong dalan nami. Parbuhay ni holong nami tuhan muna. Molotupe. Rohami. Masih horasan. Hita akan namardungat tubuh dalam Nabi pasahaton jabari rajai. Lasma rohani badan muna. Lasma nang rohani ton di muna. Asana pura tano-tano rangking marcirang koman. Molotung beda pedi hita pada udau. Saya ton di ma masih gonggoman. Matutu. Atong dia muna pade parubas nabi. Pasahat tamu ma perjualan nongan pangalapa. Petejo. Tanggal susah nga madalan nak. Unga. Dia muna ba? Do beruna. Olo. Nga. Jadi tanggal dua nga. Nga. Atong tu panakbol ma. Parjulu. Panapol terus matok sudah. Asal salibar dalan. Penting mo susara-sara mo. Olo. Pasahatam mo panakbol. Tu ang giduli nami badi raja. Panakbol. Maksud tu dia namang udah. Gorai masih ni porak masih nan. Olo. Lah Roma manoba wino maksud tu dia. Langsung ma baba dua. Langsung ma. Oh atong ho memang gorai. Olo. At Oke, bama panapol tu ang giduli nami badi raja. ay. Doho tu Dosa baruna. ma. Atole gabi. Doho tu baruna. Baba dua hadoli. Nung las rohan nami. Di pasahat tamu tanggo-tanggo na gudang. Sanggia ma tujulan yon tutanggo nama. Pardong at tuwot tato katikin na nang do. Asa dohoron nami ma songon hatani si dua-dua. Asa bago na mahal to manyagata di Rubian. Horas mami na magjalo. Songon ni mahamu na hahaduli namin na mga liyan. Matutu. Sino po ti mami babatua? Mauli ate, di dongat tubuh namin. Mangalak sangap pabi po ahira-hira. Nama mereng waktu. Roro kami mendapat to kamu mana turhasa atam ma. Dako labi. Mauli ate. Atong majalo asa hatak kamu nama. Inama. Ini betul. Oke. Jadi pada nami. Gabi mang gabi. Ala ujungan nami matotor nami. Ninda nama tua. Tinahum waltio bat patungahatan. Pada manggodang si tio. Badomu dohot hasahatan. Matutu. Ada dua dulu. Orang. Boy dope arang kopi waktuan. Boy dope. Amang baru boy dope. Jadi hujau hari mak. Hula nami. Si hopping. Rap doh tulang mangihut silaban. Romamu. Usung kudo dah. Boy dope niku. Jadi itu dia nama sonari. Tu Pertropet. nami. Hula si hopping. Doh tulang mangihut. Tulang bau silaban. Tulang bau silaban deh. Tulang bau deh teh. Tang ibek kamu son nakingan. Tulang mangihut ibek kamu na. Jadi mulai ada dia memang berunami. Iba bere. Na adong di hutaon suasoni na adong naro siya pangaratuan. Alam nung rojo niya mang moruta asarap kita mga dupon. Suang-songon itu tulang nami silaban. Buha tulak na. Kamar ka sila tulang mangyut. Somay ita sudah sa tayuton bereta si Obing. Wala te. Ngabe tulang? Jadi mulai ada memang baru. Nung mga rare biyabi memang baru. Oke, jadi hita hasuton na sa tatom-tomu tulang ta. Pati nami. Gabi Baik mang pa gabi. nung munuhon na.
Sombay, bagi dapat tiket tidak? Una bola dari Aliator, langsung mata-mata hudud jantai. Jojo muna, do digukum muna, nung ngarobe hami, amang boru, ditongan niya lamang muna. Gabi matulang. Mga dobi-dobi, na boru nami, naong parjuluon. Diharoro nami amang boru. Gabi tulang. Rodo katulad tulang muna, natulang muna, mabuhan si buhanon. Dibuak kami do di son, eme na marludu. Matutu. Se marludu matong di hamuak kapasarian, marludu maakan ang pasamotan. Matutu. Tungan niya may namarludwi, huwag kami doon ison. Oras si Pirni Todi. Gabi. So natin na dua-dua naman dokon, pirma poki, bawal pasalongan. Pirma tong akatod ini, pinopar ni ng porkon. Sa julu-julu madahamu aka ng pasamotan. So ni majo ata, ni parbuay pir. So naru pasat tayo majo tutulang namin. Ata ni parbuay pir. Gabi tulang. Malate, makatami ita mang guru. Gabi tulang, gabi. Roro hamin ang ison, marga silaban tulang mangihut. Halo. Sialani, bertuani, berenamyon. Sehingga matutu, berenamyon. Dicakon amat tadi batau, dibad di tangan siya munon. Tuaka, diari na parsugot, di aporsyaon na. Songoni matutu, diharoro na kami akamang guru. Gabi tulang, gabi. Roro hami, dia palatikyon, di bawah kami do eme na marludu. Ang dia matutu marhiteon di pertuan ni na buruan namin marludu matutu dia mu pangkebya parhorasan. Dia akan na parsikola. Sa itabang bisuk matutu di sapon na matari bata. Dia akan na mga luli karezo.
sa di ipatutuhat na matututujulos saon akalubungan di nasida dia ka like na tiningalo na buru pengkeng mahusor matutujulos saon muli ate madi hamon sa luhod na tarson Madutut. jadi tabani songo perguebir nabi niya natulang muna asa pirma poki baul-baul pasalongan pirma to di muna sa luhod na julu-julu madalan di pangamotan Madutut. atau natap tabatu siya mabalong Terus tulang. So diem saya. Jadi nama nuku dalam itu dia mai tamu se. Tu ulos nama. Ba, terus cok kamu acara. Ido. Jadi Uwa kami do innahamut to. jadi di sok kami amang boru raja ni amang boru nami. Gabi, Buat gabi. kami do ulos tu pinopar ni na boru nami on. Iya na naing siapa on nami ulos. Walu maha pinopar ni amang boru on. Wala. Sadabe mahamu waka leku. Gabi. Sada may tu pahop pupangkuara. Gabi. Sada may tu pahop puboru. 10. Sada may tu nini. 10 sada. Sada may tu nono. 12. Sada may tu naboru tualakon na marha-marangi. 10 tolu. Sada may tu naboru ni akalaikon. 14. Persanggoman me. 15. Ima jolo naboyu korahok kami amang boru alay molo tunga dong. Nahurang dope di roham na mangara di roham amang boru. Arong alay nga si Raja Nami. Aladong. Neng mga peo pasu-pasu mahami tuak kaburu nami. Baik kamu majolo hopar natusi.
Nga sudebe dapotan ulosi na niguaran ni tulang tarakin. Nga sudebe. Makuling jo mo nga sudebe. Jadi asa auto turi jo amang boru. Olo. Molo na walu nga jelas subereng nakani. Olo. Saunari pau pupangwaran nunga. Ino na urok ko, nasusukod jo. Pau pusenanak. Nga. Pau mi. Pai jo musik na isang lay. Jadi mauliati makatula. Nga di pasatamu silas ni rohanami. Ima ulos suri-suri na gajak. Ang giat masotang yang unay. Tugajak na mamurnami. Tuak katikinan ng ro. Lasong-songan ima nang hamuna hula-hula nami. Saya tugajak na mamurmuna tuak katikinan ng ro. Asaboy, totong rapi tamar na si roha. Malanong kasiulah na si roha tuak katikinan ng ro. Sinolbodi mahami raja na mitulang. Oleh hati alay hatakon hatahonok kudo amang boru. Tuamu pinopar ni amang borukon. Do na borukon. Hatahonok kudo. Nang pe dakwa na kaning do pe tangi pasa termot oleh hati amu. Ala na pasa do pe sonari po pasa matuamu. Tuamu pinopar ni amang borukon. Na borukon. Ay, do. Nung ngasaha pe tuhamu na ulos si gajang rap. Ulos na habal. Sehingga ma dibudian ni na borukon hamu. So kajang ni umur ni na borukon matong umur muna akalaiku. Matutu. Alai sautik jo hatakku sonna kurang kuas dube kulala. Tuamu akalaiku huboto dorohamu manang naboha. Jadi molojol ma pacong-cong jabu sejolo do dibering bagam. Jadi di perlau molojol ma namo di parlau na do dibering bagam. Dibudi di naboru namion. Alai au yakin dan percaya kepada Tuhan. Pangalahomuna na sa lilingon, diak ka na marahamarangi. Maul lo mempertahankan keluargai aku. Maul. Manggugari sa mura ito. Dohot tamuak kalaiku. Mempertahankan ini yang susah. Kita ngayamak katai. Hamu sa lilingon, tingkat do hamu na marahamarangi. Nunga. Alay di hadingganom munay. Nama pertahatonido nau borat. Jadi tuhami hula-hula muna, tuhami tulang muna. Siang dia ma akakabar. Nadinggan. Nasongon na sa lilingon hubigi hami. Tusude pinopar ni na porkon. Asa sadaro hamu tujuluan ni lekkuda. Una nga hubigi hami lekku ngara. Naudokon. Nangopihita. Namar si motuar roha. Roha munay di akan na sa lilingon. Di sada ni roha muna. Ikoni matong bigyon nami di bugi ni naporuno namion. Jadi songon hata ni ulos. Tuha muna akalaiku. Mesita batua may na parlingkuman ni si Woro. Debata na martua matong natotong na mga rorot tamuna. Sa masulu sa tubutean. Nung asahat akaulos nadinggan, akaulos pasu-pasu tuhamu molohami holan na pakatahod do. Sedi batama atong
napasahaton Tuhanmu. Matutu. Songoni majo hata sek kami amang boru taringot tuhatani ulos. Saunari upasatay majo tutulang nami silaban. Dul sedangi. Jadi bolo setabi memang baru. Kamu mau nama miakon. Nah, homa mengkaribu. Si songonon be tulang. Ono. Sada matu anak. Sada matu boru. Parsangkoma man no tupahopu. Ate. Jadi tersongono hatan iulusin na amang baru. Mulai tema taring ulus sakot nani ban nami songot tulang robot. Sehingga matutu ulus sakoti marhitehon itu tu saya diakka pinopar ni naburu namion. Gabi. Sehingga matutu disapa nama tadi batam marhitehi pasu-pasu 17 son kapengkeng son matua diakka lekon. Jadi songon hatan ni nabatu na mandok. Asa palitang mapagabe tumudalo si taduan. Arimu magabe. Bolo hamu marsi pauloloan. Matutu. Si monang-monang mahaton hatateban. Jadi mulai ate mamang boru. Gabi. Hamu asubuton nami. Rodo hami dison. Imasian omak nomor periban. Alay kebetulan anadong lusotong periban nami. Songoni maka omak nami nomor periban natong anong itu tahun. Gabe periban. Gabe kami sudah. Papuan songon pangurupiot tu hamu asubuton nami. Gabi. Otik sosadia. Naneng pasahaton nami tu hamu. Balas maro hamu. Songon hatani na dua na magdok. Si kopain na walang pangarahon na. Basongoni tuk sosadia pe nabinuan nami songon pangurupiot nami tu hamu asubuton. Basay godang mapinasu. Matutu. Jadi tu hamu permusik nami. Baik, Bapak. Neng pasahaton pangurupiot kami tu asubuton. Namion, borhoping don. Jadi sabak kamu jo, aku pusa-pusi. Baik dong pusa-pusi.
hangkiku tabado punguan arisan borsak sirubong kuri perhubungan dang buiro pengurus today diutus mau sonari mau patah hatuamu las baru hamuna otik susadiai iter da mapai songoni mak mau liate Jadi ubah tayo ma, tuwa mo mang baru nami. agabe ba horas tulang ase huwodo dunian jamon lain ang butong tarojar gabe ba kung di na horas di salu nalas di rohan na nataripar tu baga sa parngudota dihamu tulang nami mereka si hoping Gabi deh, ang baru. suasong ni ma tulang nangihu nami marga silaban lasong ni nang dipariban nami paparan ninong nami dohot dongas sahuta akatulang nung kalas rohan nami ulos nagajang si torok rabun naong pinasaha muna tuhami ang kana pinubus mo Oh, lamang baru. agya matok tami ang miyak katulang majak ko matong badan majak ko ma nang partondingan partondion abing nga tong biyabiyangan nami jujung nang disima jujung nami apeme di parsabuan nami asakya atong barita gabi barita horas si begeo muna di budian ni nabor munaon ima inong namion lasong ni manang di akapariban nabi akara pariban lasrohan nami akapariban nung nga takas sujalo hami akaparbuin ni holong munay marhite-hite sakti sakti madingin bentok sakti matugu nung nga takas sujalo hami sa luhut ng kasilas ni rohan munay songok panduan di situ itu naman bagot naman alto dulu naman rubian oras matok kami yanak ko ni pariban ni omata na majalo martabata ba madiamu sikat ni na mga liya Roma hami dalan namin matapotok kamu na karajan nami sa luhut na Gabi, ang baru. Molo tu songot dia pe. Dalam nami marsobat tu amuna. Adong hatan di situ na mandos yatarin na si balungun. Supul dala tu sidik kalak. Dang sudah ada doong roy ba marsobat tu udah iba. Molo tung si patu paon nami naso sa dia. Gabi. Asa siti si kompa golang-golang mapangarahun na. Tuk songot di pe na tu pa. Las marohan ibadah muna. Las ma nang rohan itu di muna. Gabi, ang baru. Atong aradehita. Atong pandai nami. Dinong marnatapa hula-hula nami pasyado pando-pando tabi. Nang rohami patapoton ka hula-hula nami. Doho pilo pariak kapariban dinong nami. Asa paporhat kami marhite-hite. Godang nanay si basa atong butuh kami. Bay magodang dahon partusi. Eyaw! Tamoto patulak ta!
mang moru na simpel nema. Jadi mulai ate madi hamuna aka na puru nami aka bere nami. Ay bek kamu na tangan nami marbunga-bunga. Mulai ate ma nibatikon uzur ma dito binitabian. Tudepe mo to mangalak kasi tusima. Mbak Tutu. Sa parsaulian. Jadi tuasatan nema mang moru mamerin ditik kita. Gabe tulang. Asahatan Mbak. Jadi mang jadi permusin nami. Teori na tahu doa tatapos separapat. Pama si Tio las pama tuasatan na. Horas. Jadi berpet. Asata tulian tapi na boka kay tani. Bolong masuk, bolong ada teh warnyon. Teruin na. Pas don. Hidup. Wah. Itu asal apa pagulong din nato. Dari ba ito sa luna, mga rombay na magdam. Dari alam sa Dr. Pangulo Nuria, berarti mahita siya nomor 374. Tapahohong Saudi. Manghite-hite guar ni bata aman. Doa guar ni anaknya Tuhan Yesus Kristus. Doa guar ni kondi porgalia. Amin. Sino Tuhan Yesus Kristus. Au doa ini lutuan. Namangundo na porselyaw na penate ibada. Ginaganot na mangundo na porselyaw na sotupa mate ibada sa liling na. Amen. Kumuan sa ormatua, kumuan na pinasangan panidebata. Iko tapatad daro dilita para sarapta di bagasan Arianon ita halak Kristen. Dang halak Pilipino. Kang narumikot ulon agad. Siyan, atak Mulidok na matangiyang, kay kumong may ka. Ay nagsiona no. Ay naman gadupi ulaw na butiro no. Ikaw lumod. Mulo nila bata na manok sa ormatua. Ay nang sikok do, nang sipan do, at kagiling naman ang pinopar na. Kung bayan ni, yalak bata, nag-ikon na si datak madagis. Nag-ikon na si datak iba na biro. Hoy na rata-rata, pagtuluan na sa ormatua. Alay, walong ta, dang gabi sumali mamulis. Ikot tarida man yan, ditikingolo na di kinamoding. Unang man yan, disayat at talobudot sa jagat bulut. Ape holong, dang tarida, apalagi di moment at pendok nata. Alay nang marisuang, itarak Kristo na manginang. Ang nagabi seremonial, huwag ka ng formalitas.
ribuan perbedaan sidung mah langsung lima di papeak di perbedaan ditinggal lomba akan dapat juga mendapat ketuhanan. Alani mah amang ina pasang hani ada debatan mga pulih wali keluarga. Kali dia mga debatan mga pulih keluarga on. Di bagasan ulaon nga sedarion bisa matua na tua. Saur matua mah di pangalaho akan pinoparna. Matua mah dari parange doon ang nasalut na pambayananda. Asa mulat diulat sa sedarion tu dia pehamu mana di perserahan. Sitong mama tua paso-paso di pasar debata tua ni masonggok ditonga-tonga di keluarga opuno pa boru siombing keluarga Sianturi marhitian di debata siang surat ni Yohanes manang buku na bariai Yohanes pintu 4 ayat 6 soalan mahata dari sini Ido Tuhan ka Yesus au dalam ni do tasintungan do tangolua dangarong na sa tua mai iya so marhiti siya nau salutna na nilehon ni amai tuau Ido narotuau jala dang pabaliokku narotuau Ido yangko sahatna amanginan mo lebih dong Yesus do dalani Yesus do hasitongan Yesus do hasitongan dang pola-polan atas sapi ikut tari dari haposan muna do salut na tahe pambanang muna so kini di jalur hamuna sian hula-hula manang tulang Aina sida do paritian na tari dia debata di tonga-tonga ni ulah no. Dia sida do gati ni na toras muna do panjol man dapat Tuhan. Alai na mo masuk-masuk di batado. Mulai do paritian menjembatani perantara ya. Jadi itu hado binilak batak. Coba manang kubak. Ya, Tuhan memberkati adat bukan untuk dipermainkan atau bisa dikatakan itu sebagai alat Tuhan untuk menyampaikan berkat kepada Pinoparna dan khusus pada keluarga nih siang turi, siang ulau nasida, siang marga siombing manang toga siang siombing lumba turuan salut natahe di laman pungut kesatuan siombing ya dan melan siang mudar nengagiauna Aisyah ini di debata asitongan jalan pasu-pasu doh hangaluan di pasar debata berhiti ulun adat nak ini imana sian gula-gula doh tulang atau tertanda siap donga sambutan doh ale-ale manang sial-sial na tarida dainangon tiki goluna padongan kongsi donga sahuta dinggana sida padonga sahuta alani ba ang magidang akdadia na di pasar ada mangon manang irangon di tiki goluna ima tong di pasar tamuna bisa mengolo amu sehat siap anak siap kangen satu tiap bulan bersadama kamu ada songkok bang pasu-pasu di bata akan ada di rawat di bata mah kamu lah langsung itu akan nama Pinopar tepik songa dua mamu satu orang kena tutup atau apa iya ya sinur mah pinahan dan diulang di bagian tapi kan diulang dah jalan tak pasu-pasu mah akan jangan tanam bulan alani asitongan anguluan do dalam jahanam Yesus Kristus mah dapat teribadah agar dia na bagi doa muna pasti do di pasar debata asa somon atas po dari Salomo 5 ditulog itu ayat 5 pasahap na dalam debata haposi debata marhiti anak Yesus Kristus las debata paturehon mulu di keluarga Pinopati Opunopa Sionde keluarga besar Sianturi amin. Mari kita sana nomor 275 Nuasau asarau pidusku sudah. Ayu turu aku pada foto debataku asal di dapurna. Sianturi Oma pasirang ada perpuri alami tertauduk marwata martangi yang mahita di pasu-pasu Tuhan debata mahok lau ruar do lau bongkak olat nyon
Rodi saliling-nililing na. Amin. Tutup kamu batang Maredeta. Maredeta sa nomor 100 Ya, 105. Dia sikap tayo sa pamit ko. Kana bang? Tapik ko mang. Kamulay macerata tapahoma amanginang jumulo mahita marede pasatami tu situa. Jadi mariti mahita sa nomor 376. So nang mamudum ho nomor 2. So Namaradian sian ulauni. Manulamu di Hazol Maun jalan namangi tu surga. Tangiang mahita. Ale purida boru siombing opuno pa boru siatano do parmulani dagingmu ikon mula kijulu gabitano alai Tuhan debata nama nopa ho doho Tuhan Yesus Kristus nama kokopo do tondi porbadia nama johuriana itu angoluan na sura sudai ima nama ngaramutiho Aima ro ari perpudi ari haheon nabalgai amen dinarotik today makita abanginang sinopar ni og no pa Ya, dangan dong bilang Bang Inang. Awas jatuh tadi. Oke, dangan dong. Domu
muse pamatakon sian tanomanon. Suang mangulu bahaylon itu aku, haleluya, haleluya. Mandok may talitang yang ali amanali. Ali amanali menunjang saya berbagi warna saya lehon mari Nironi kuat Yesus Kristus do tolong nero adi bata ama do pasaran itu diperbadia mak nama dongani hamu salihutna amin mulai Ibana haluardo di akka natinogu. Rodo muse tuhatai mardongan hasangaponi. Rodo muse tuhatai mardongan hasangaponi. Sai Roma o Jesus, sai Roma o Jesus. Sai Roma o Jesus. Sai Roma o Jesus. Boleh. Sangapi Toga Raja Siburian Boru bere nang ibebere Dohok di tulang nami Rajai Siaturi Asarap saudara kita datulang Sahalinai di korau kami Dihita saluhuk na paparan yo putta na sangapi Toga Raja Siburian Boru bere nang ibebere Alanang ropar koroni pergelingota Toga Raja Turi. Asay sok kita mengerade. Asa utong buto mo kami tulak na yung pekaw majo musik na ho partusi.
seperti kenon. Rohami uduran di marga Siburian tulang muna. Olo tulang. Adong do nakaneng di buah kami uduran di marga Siburian ima eme nalahu merludu. Olo tulang. Merludu madihamu parhorasa panggabean tupahani oputa na mertua di bata. Batu tu. Dapat masukon hatani na mertua na mandokon. Eme sita batua men na perlinggo mani deke na mokmok. Debata Jehovah do sileo tua. Saya totong mahamu di parorot. Batu Song ni nakanengan iwa kami uduran di marga Siburian ima boraspir. Dapat masukon hatani na mertua na mandokon. Pirma poki bahul-bahul pasalongan. Pirma to dimuna sa luuk na poparan ito nga Raja Turi, mangihut ma aka panamotan. Batu So ni tulang. majo hata siya haroro nami do makataon akan na bunon namin. So ni majo siya kami Raja Newang Boro. Mator langsung ma? Torlang. Oha, tutulang. Olo. Olo, tulang namin Raja Isya Turi. Ada saya 5 kali. Sada hata meita. Mabe Raja Newang Boro. Tortu dia ma Etor langsung korong apa tuh? Sa tabi tulang. Gabi. Mga waktu ita langsung ma di haroro muna. Si batu pomuna. So ni ma. Olo tulang. Lana rodo ho among tua siap parangin ang buwan pasugit, alana ho do ujung sokirna homa patotahon. So ni magpasa tu babatu. Jadi mau lihat ya mak, isok kami tulang siurian di persaruma itu ni naboru nami, nong saruma tuai. Ima opuno favoru, nong tapataru nak itu beres tokinan ini rohami tulang muna, Olo tulang. membuat ulos paniari, ulos tiar. Olo tulang. Sanggiat tang yang nihami tulangmu di purian ni naboru nami nasar matuai. Tiar panggawean, tiar parhorasan, pasaton nami may tuhamu sa luhuk na pamoron nami. Batu tulang. Iro roh nami sa ma amang baru nawuh pasata yan no. Di paparan ni Mang Borukku, opu baru lihat tuh teh, Opu Nova. Sakijang. Opu Nopar. Opu Nopar. Olo. Jadi seorang manyan nawuh pasata yan no. Sa may itu opu Noparan no. Welu yan akon ni naboru namin na sari mo doy. Olo tulang. Ganun ba sarawi? Olo tulang. Sarawi no tu paupupangguaran. Sia. Iya. Baru persagoman ni paupu siya nana. Sada. 10. Persagoman ni paupu siya boru. 12. Tapi sada. Persagoman ni nono. Nini. Baru persagoman ni nonona. Ala takaso to ha ngamar nini marnono be na boru nami. Ima jo perjulu. Kami, Jalo matulang musik amang pertarias namin awalo. Asa di pasatami ulos sakot ulos herbang. Si Raja ide-ide, si Raja idapati. Gabi emang gabi. Nama cucu pinggat di hosni matanyari. Ido. Manumpak mane bata Jehovah si topa mula jadi. Bamba jogodang si tortorase pasatami ulus nami. Arang-arang dairi. Takas bae. Batu tu.
tolu. Ala nanak kaning perpudi pasanggomas yan nini, pasanggomas yan nono. Ima 10 tolu. Oras. Udu timamong. Torso patulang. Dari mulai ate mak. Ima di paparan ni naborki o punoba. Olo tulang. Ang Olo sor tulang. maduay. Jadi sa mamusay katu paparan ni ang borokku. Nang hamaranggi. Olo tulang. Tolu na ate. Tulunay. Tolu. Dohot tu naboru tolu. Berarti lebih ono video tulang. Onom baru api ka sulit eh. 10 tolu tabba onom. 10 sia. 2 naima. Tu pahopu. Pahopu olo. Parsagoma tu pahopu. Siya anak do siya boru. Setiap bisa udah tulang. Nama si patak kasat dohita. Olong Molo. Nabi nubus nito dimi. Akka bapak nami. olo. Asaha benaki peparan di bapak siap udan. Natulunay nama. Saya naboru nami. Iboto ni bapak nami. Olo 10 opat. Opat. opa. Na 2 nai. Itu dia duduk tulang nak karing musya. Tu pahopu. Tupahopu sian. Parsagoma may Parsagoma matupahopu. Di nasiya. peparan ni natulunay. Natulunay. Kaya tulang. Kaya tulang. Lihat jauh ulos. Bagi jauh. Oh mbak, ini ya sini agak tamboy. Tale mbak, tale. Dalo, melihat tuh. Ini ya perberedan, nggak? Badawang ma, nau partisi. Horas ma, ini apa? Pinasahap ma tuh. Atar songonon raja namang boru. Tung dia pe dos ni rohamuna iko nanong do nagabi raja pernabul dihamu. Idok rohanami ko pasaton nami do sada tu raja pernabul. Adi dia. Abang pertarias namin na malo. Balitang mapagabi tumadak sa daduan. Hari mo na paparan nito nga raja turi magabi. Ala totong daw marsi palolua. Pasat. Ulos ni. Oras. Songoni madalan niulos perdalan niulos yang kami tulang muna siburian. Noai partikiano di pasar kami matu tulang nami Raja Isiaturi. Mau lihat tema raja nami.
Tama ito lang. Persanggoman mo, gulay namin, anak ni nomor 4 ng Surmadua. Gabi. Nomor 2, botok ko, boro ni nomor 2 ng Surmadua. Gabi ito lang. Persanggoman ma, muha kira-kira. Mula ate matulang. Okay. Pardos loro ang mga muda. Tulis mahami. Tulis na partusi. Muna te. Oras. Jadi nga beto lang. Sa turi, Gabi ito lang. Gabi ito lang. so ni majo pardalan nyulos siya kami uduran dito lang muna marga siburian. Gabi maakot na oras. Uduti maraja na yung boro. Mula ate maupong doli. Lomak bulong ibuti. Inareme bulong ibalia. Lasro dia katulang ngami. Natulang ngami jalo na sa otik. Sipatu paun nami na sosadia. Gabi. Raja Nabi, di dorohan Nabi. Sekaligus mengiru waktu kita. Molo betuk bison, di partikiano ko pasat tami. Di dos di rohata di toko Raja Nabudari. Gabi. Soko parsiholani. Las marhoni rajai. Majalo. Molo tu soko dia pihak nongan ni. Hasahatan ni Tuhan muna tulang ngami. Otik nanak siya tau gudang nak sipudio. Asa sisi ni sikopa kolang-kolang pangarahuna. Tu song di pena tu para Raja Nabi. Saya matali bata mamanggoyak kapasu-pasuna. Song di bapakiron nami tulang. Gabi ang boro. Teruduti ma. Ebat toh jolo parah beta, marot tormenta jo, bala magihup no. Buhasong Alo, na raja pupuli, namang boro. Adong pangiduan niya mokon, hatahon mababa. Parte nami. Maria iya to di nami marulupulot ng pamatang nami. Dilas di roha nami, dinangruak katulang nami na tulang nami mandapotok kami. Babuwa siluan arga, marhite tamiyang, do marhite, eme naulo maludu, do sa luna, kulo serbang ng sa tuami. Tama mahami atong parsoba hula-hula nami mandapoton. Molo to sokot dia pe yang nongani. Saya tuang ma, napangkogit kapasupasuna. Horas hula-hula nami, horas mahami para galengon na sida. Pabora mahami, pande nami. Gabi, magabi. Do uning-uning kami.
sikopon. Yak kados di rohanabi do tulang kami siburian. Asa kusop pahami. Hutarok kami songo persoyolam manang daw siol tutulang nami. Pamorha mami. Do uning-uning kami. Gabi. Diulot tadi sedaryon. Songkok masih rubah-rubah tunak kadi habadan. Sudah hatana uli hatana di ganda pinasa nami siburian. Sejak kotor dimu nami dok badan, huhut dipasu-pasu Tuhan. Matu Songkok tulang. lima hata pada pulis ya kami siburian. Wah. Langsung Torpai bahasa diba? tani. Amang partarias nami nama lo. Asa si puli hami ulon namion. Labor hatu huta si tio-tio iko polusot depan caratan. Padama masih tio-tio las padong matu hasahata. Gabi. Horas, horas, horas. Jadi hujung bona tulang toga torop, bona nyari marbun, rak madohot tulang nami, tua guru sinompa, Roma muturak. Jadi kita asa tatomu-tomu udah jadi tulang tak. Jadi Nungay digokko dojo-jomu, nungaridik kami nungay tulangmu imabon anyari marbun. Ditarsingo sibubonnya kopunguna, ima eme na ulo merludu. Asa merludu man yamu panggabean, merludu man ang diamu akaperhorasan, tupahon ni amat tadibata. Mbak Tutu.
Tuksong ni penunga di haroro nami raja emang baru. Dihami bonan ni hari marga marpun. Tunglas marohamu. Matutu. Ditarsingo na tahatay. Ima di tongko raja namar ni raja hita. Lian di pertua ni emang baru nahinan. 5 ulos na perjuli. Alay nungain. Di pertua ni na baru namion. Wala ni tolu do. Naboy tarsalo muna. Matutu. Jadi perdalan niulos na tulon, raja niya mang baru, bulus ma, saya sa lubuat eh. Oh, okay. Ako ni matabain? Gabi. Jadi, di perdalan niulos na tulon, alahu boto kami doon yak kami po nanyari, sira na bakuldo, rohak ko makatahom maning ngatuy siya kasahatan niyon. Tumakom ba, raja niya mang baruku, napasahaton, alayang gosada. Leon sa tadahami bonanyari ikosaha maun tu hahanggini amang boruk punahinan apala sada. Oh, Gabi. Ulos na herbang tu pamoron nami. Asa paborhat tami mamang iuning ngami godang na to gamar buni mabay. Gabi. Pagbato gamar puli. besak kami raja memang baru dia mamse. Turajaima. Huwag kami. Eme na ulo marludu. Ang giyak mamarludu parsaudia pasamota dihamu na pinopar ni boto nami nong tapatarui. Do uhud parbuepir. Songon hatani upama pirma poki bahul-bahul pasalongan pirtot dimu ludu-ludu dalam kapas samotan. Matutulang. Dihamu na pargelengon nami mulai huwereng. Ditikya namang boru na hinan. Na 4 bulan na lewat. Satu na tapataru. Manang nasorong tuang guru sinogba. Di luak muna bolo audak kuboto. Bolo hami di luak munodo di luak nami di sasimungun. Si bagak kami tuapura da sudang do sialugo laut. Jeuruk niasa di bagasan sadani roha munak kaberek kudo ibotokku. Napaborhatton iboto nibe. Di Tongguraja nakaningan na budari tuluma. Bolo sada baranya umamyakon. Ikot disomban yan si Puraja Sudang. Siya na Puraja Sudang. Ini harus papahan. Iya, Pak. Imannya sada. Abang udah. Oh, Bapak. Na dua nai akamang borma mamyakon. Saat kami ulos sakoton tu varian koronanyon baik mamusik na nahubat tu sih. Kami marga tulang muna marga lu tuang gur sinoba. Mataputok kamu na. Adong hata din na tua-tua dang sudah punung sakko ya sopalia. Dang sudah aduh dos sipatu masuk sadia. Ale manang buhabi tulang. Seroro ham marsopa hula-hula. Ya mu musik nami. Bain godang sopa saya sopa hamil tulang on do opung nago. Dua.
manang tu dia hamun salukna mangalak kak saya tu sima ada foto. Maju tu tulang. Mesti pulih kami mamang boru. Gabi tulang imas. Parang musik nami. Asa usin pulih kami jo ulaun nami on. Atur mak songo dia lama ni pulih. Jadi hujo kama hula-hula na martinadohon si hopping manalu rakma do hula-hula persiat hariaja pasaribu si mangucok purba aparita sangati majojo nami tu hamuna hula-hula na martinadohon si hopping manalu hula-hula persiat hariaja pasaribu si mangucok purba aparita romamu raja ni hula-hula.
amu rajani amung borunami. Kami Rodo itulah. ami ada wotak kamuna di bagas tikyon. Lasubo kami do eme na ulo marludu. Matutu. Agyak matutu marludu penggabean, marludu parorasan, marludu asa ngabot di amuna di pudiani na borui. Nam tapataru tu peradiana persatuk dinani. Matutu. Di sialani di amuna rajani amang borunami. Tungpe songoni akka huti-huti na boy di buan na tulangmu. Songon hatani nama dua nama dokon. Firma boki baru-baru salongan. Firma tadi muna julu-julu ma dalam ni akka basamutan. Matutu. Songoni ma di amuna rajani amang borunami. Sesuai tunggu raja na budari batu dudo na boy tahatai. Kalau. Jadi siap kami ima siap tulang muna na martino doon. Buha amang boru. Rodo boru nami i. Ate rodo utak kasih ro. Kami tulang rodo. Molo pe tungak kaberemi nama jalon nongal las parawan tulang jalan las parawan nami. Oke, mulai ate rajani amang boru. Atau baik kamu masih ada di iso baru udah dua naik. Bahwa mamilin. Jadi mulai ate mak. Baik kamu musik nau partu kami. Nomor 2. Jadi songo lima raja ni amang boru. Ulo sakot na boy upasata bisa kami tulang muna. Angkiat masako akan nauli, sako akan panggabian dan parorasa tujulanon. Di pudian ni naboru nang tuwaborat pada pasatu. Kami tulang. Asa sonatan ni nama dua mana nama dokon. Asa ujur manipatikot tujulun ni tabian. Tu dia mau mengalak kesudah peparan ni naborku. Saya itu sih pada wotan persaudian. Matutu. Upasata yang pertikian. Tulang mana lu? Di ulah-ulah nak mau lihat yang mati pungat di bagasan Botarion. Di son rodo kami hula-hula muna. Ima marbosir manang marsiala alanong jumolo sarima tua na porunami siya tonga-tonga ni bagason. Marhitehoni akamang boru kalay rodo kami mapuan eme na maludu dohot parbuin na bir nalaw matapotok kamu. Sayang gia mama maso-maso amat tadi bata. Marludu matong di hamu panggabiya parhorasan. Tarlumuwi ma di akasadani roha. Jala kami piatong martangiang matu di bata. Asa di akan naso tubuan anak. Naso tubuan boru. Naso marhasa hotap pe. Totong ma di patulu Tuhan tak karoka. Matutu. Jadi songon hata ni. Nama dua ma dohonoku songon hata ni eme nama ludu. Firma poki bahul-bahul mapasalongan. Di paso-paso Tuhan tama firma to di muna julu-julu maraka dalam pasal. Matutu. Songoni mahata nawo upasata mi tasingo tua eme nama ludu dohot parbuin abir. Kami tulang. Jadi songoni mate sada marwata te. Jadi mangiutusi. Hobar tua katonggoraja nung ta sepakati nabodari. Ulos naboy tar buat kami manang mandapotok kamuna tuluma. Jadi parpiana di dok rohanami. Moloboy do siat padohan nami. Sada matu paparan ni naporo nami. Baik. Jadi hobar tua kana mancalo. Roma nasida tu son mancalo. Tale. Mangalap paso-paso sian hula-hulana. Gabi.
Parmusi nami. Pabora mahami do uning-uning kami parmusi. Asaroha kami dapat Tula-ula na poso. Parjolo maharjaja. Ami hula-hula na poso riaja, narodo hami di kokodo jojo muna di bagasan tikion marai paso. Songsong ni diamu amang boru nami totong di bagasan nai paso. Jadi dison ibuak kami do ulus nagajang si torok rabu. Asa gajang barita horas, gajang ma barita gabi. Pasu-pasuon nya mata namar tua di bata, tangyang nami tuhamuna, saluhna peparani na boru nami nahinat. Jadi songatan ini dua-dua madokon, asa gajangin na tiang ni rumah, gajang amma tiang ni sobo. Nunga gajang umur ni amang nakboru nami na parjoli, gajang amma dihamu umur muna dihamu akan aposo. Jadi tarsingot tulos amang boru, di natahatai tulu lebar do. Jadi parjolo pasat kami ma tu lain ang iboto nami. Sada nomor 2 tu bere nang ibebere persadam mo. Na sada nai amang boru hamu mama mangatur ho. Ruma alaning mangalianulos sami. Tu ito nami do tu lain nami do tu bere nami. Baik kamu ma musik na partusi. Sian hula na poso hari aja. Tuhatta ma namanggoy pasu-pasuna. Mbatutu. Parina boru nami. Butima. Mau lihat tulang. Kupasa tapi tula-ula dari pasar ibu. Mau lihat di Tuhan, mau lihat di tasaluna. Taluboy ma dia munawang boru nami. Markas yaturi di son rodo hami ula-ula muna markas pasar ibu. Mulut taringot emena malundu sada hata mamere ang boru. Nabudari taringot ulos tulul lambar ma natatai. Idok roa nami, sada ma triboto nami, dok tulay nami. Na dua nai, amang buru amang aturhon. Buat tulang. Tidak roh nabi saya lima kalusi mahaman nong isudiak kata nauli buah.
songo alo Baik, songo ni mang buru Gabi tulang. ululus nagajang na boy terpasatami las marutin Mauliate tulang. songa nama tu madon nami ibatit kukujon may to bitabian tu dia pengalaka penoparni naburon saya dapotan persaulian putih Mbak Tutu. Jadi ope pinasa batu. Hula-hula namin si Mangusong. Diamu saluhu na si Raja na Buru nami di naong dos tahita tu luma ulo sa si Mangusong. Gabi Alay, muluboy war pagidua kami. Alanong nga soho bera nami o dua. Sadabi mali manjalo doot iboto nami. Boha, si Raja na Buru. Gabi tulang, las marwa namin di si. Nauli. Ima tutu, ubang ido kami kodang nami. Gabi. Dihamu yan akon nami. Dungu basa tamen non ulos na basa tamen to ang ulos ng gajang usul store rapu. Agia basol na dua. Tiyon na di sumur gajang mati bodar. Sude mamu si toro si gajang umur. Ma si toro pinok. Matutu tulang. Asa. Mesita batu man linggo man di si borok. De bataro si tua. Saluhu mahita di baroro. Matutu. Ama pande nami. Godang na batu si. Gabi. Maulate, torcoba tulang. Jadi soni masan hami lejuton si Raja na Buru. Maulate tulang. Sa lima kalusi pehamian na kupasa tabi ma. Tula-ula nabi purba. Jadi songoni mah raja ni mang buru nami. Gabi tulang. Ula-ula muna purba. Taringo tu hatata na budari bertongo raja. Tolu do hulos sekami ula-ula muna purba. Jadi uloson ito do lai ulos ni daging dah. Asalas daging muna dangi. Gabi tulang. Molto di muna tutuhani ma. Tapak martami yang mahita asal dilihat tutuhan tuamu gajang di umur. Sehat. Dia pe marhuta di dongan di Tuhan. Di padau saya sudik na para pamaran. Gabi tulang. Jadi songoni ma para musik nami. Stebijo. Korgama tulang ulosi. Jadi sada ma pangidon nami raja nemang boru. Sada ma tu iboto nami. Aleni ami bereng do ro bere nami. Sada ma tu bere nami. Gabi. Sadanai hamu ma mangatur raja nemang boru. Dos roha di yang kini ba. Ma musik opertusi neng rohami mangulosi parmorun nami. Upasa tabi ma. Ngasih kok bete. Bolos ya hula-hula. Ngasih kok ngagak sikap amang boru. Naposo. Oh, tu hula-hula nabi ang barita. Terus may
Sedah tama hatani emen berludu kanong di sono mang baru pangidon nami. Gabi tulang. Dari motu ulus sara motu lai doh iboto nami. Gabi. Nah dua nai kamu memang ngatur honang baru. Jadi song lima. Kamu masuk kodang lau bang ulusi Gabi manggabi. lain nami doh iboto nami. Jadi soalnya memang baru ya batu tu ulusi merito ulus mengelusu todi mengelusi badan mon. Dapat paso siat tuani. Mau lihat ya, baru. Gabi tulang. Jadi sahat ma hula-hula si majukot. Manang na hula-hula si anak kaya anak kon nami. Akhirnya si baru alam baru. Nung adi so sude na raja ni hula-hula nami, hula-hula na barahagi. Gabi manggabi. Jalara do hula-hula nami. Hula-hula pangalapa boru dihami. Naula mang. Alani, dang tamahami, dang romano-banobak katulang nami. Gabi manggabi. Alay, asauli, dihami, dengan nang diak katulang nami on. Gabi. So dia biak katulang nuain dalam nami roman dabotok kamu na. Jari-jari 10 pa 10 saya si bagus jujung. Bolu tu so dia pesopani umami. Las paroha di badan, las manang rohani todi. So lima pangidon nami atau pandai nami. Dos marata dia minta parjolo. Nang basta. Sana minta parjolo. Ay masih mama nang nasiana. Toy mamang buru. Boleh siapa siapa main na. Oh siaran, siapa? Siaran. Halo siapa? Mak, mau lihat mak? Dapat mak? Gabi manggabi. Amor mahami. Gabi. Do uning-uning ang mesa roh kami mendapat Naule, Mak. ulan namin.
tio las baroma tu asatan asa ko kami to be oras. Gabe. Jadi ujo hama hula-hula si Majukot, si Bolon, si Hobbing, manurung Tarihora. Rakmado si Majuani Boru nami, Silaban si Hobbing. Dang Domi, Pulik Mai, atong hula-hula si Majukot Nakim Majolo. Hula-hula si Majukot, si Bolon, si Hobbing, manurung Tarihoran. Hula.
boron. Ison, adong dibuat kami songon. Eme na marludu. Songon hatan na matua dohonon namin. Marludu madihamu panggabian parhorasat tu dipudi-pudi ni na boru namin. Batutu. Songon ni boraspir. Huti-huti ni akka tulang una. Songon kata na matua dohonon namin among boru. Pirma pokki baul-baul pasaloma. Pirma to di muna jom akka pangomongan. Batutu. Udah minta melanjut among boru. Lanjut tuh kamu masih benom mo. Gabi jala horas. Son ala to. Songon dia dita. Markasipolo dok parna na son. Langsung ma. Ay lalaro hayat tangi ala sauduran do isot tulo ng parsiyan. Lalaro ko tarsingot ni hasatan ni Waraspir buyat do sa dahata. Alin na ulime. Manang buhapin nga ni hatak komite sa sipulot. Tawdo ti ma. Dalan peritin tami ang taso. Ni bate. Di narabongan. Oleh atin mati kita sa dapang laboro. Jadi song-song ni mati hamura dyan namang guru namin. Ison roro hami. Hula-hula parjukot. Songon pasaton ulos. Jadi ulos pasaton namin sa na matuboro namin. Padua ho, ang guboy panginikan namin mang boru. Sa na si matuan ni boru namin. Si matuan ni boru mo? Sa danay? Sa danay, hamu mamangator ko ng Jadi ini ho perpekam. Ho pataw mamiyak na. Lapasaton. Ulos namin. Songon torok rabu. Ang dia matutu songon torok ni. Rabom mapinoparni na boru namin nung tapa dolo tapa borhat. Gabi Alani namalo namin. Gabi mang gabi. Baik kamu maju kasihnya seperti suhu. Gabi. hula-hula si majukot, siopeng. Sadado no amu tutu mapan ulau na parpudi di na porunan. Las rodo hami tutu manggohi goko jojo muna. Ma nama puan eme na nomor lutu ko seperti toti. Anggia tutu songon hatani eme na nomor lutu. Gabe tulang. Kamu salu na pinopar ni foto nami marlutu ha gabi marlutu ha sangapon tong abstara di tudian ni na porunami. Las songon hatani seperti toti mal tutu. Pirma poki bol-bol pasalongan. Pirma todi muna salutna. Julu-julu madalannya kapasanotan. Las songon ina. Gabe tulang. Mulate tulang. Las songon ina. Akara dyan namang baru. Mulate tulang. Lu sakot tulur sa kami. Tulu. Atur homa. Atului. Saya nama. Dia popu. Kamu mana opat sih? Gabi. Musik. Musik. Jadi mula tulang taman uruk nung si tobe dari orang mah. Sa majukot molo eme na marludu na kayo nga di hataw na kadongan. Tarsingot tu ulos sakot tulu do amang buruate. Langsung hatani mahulokon songan ala di pangaratuan do helanami. Songan hatani nama tu idon nami. Asa mangin pining niya may napya di tingkap pasu. Di batama na mengiring-iring lain namion. Di ada di batama nama masuk-masuk. Yeah, maju tu.
Musik. Kopera upasatay matu si Bolon. Pwede dito lang. Masuk namin, unang mula-ula be. Buhat ako kami medyo diharoro mo na yan eh. Langsung mahami matapatok ka mo nun. Ang sudah ada doon sa patupaso sa dia. Alay manang buhami ito lang sumpado at marhula-hula. Musik!
tuamu, langsung ngaruh na raja ni mang boru. Sotik ate, dos marwate, pasa pasugabi ate. Mula ate Maria mang boru nabi. Totoridongan do orang butor tohonon, bolo hatandongan bodo hataonon. Namanya bay hatanauli atau pasugabi do kami. Jadi huber kami di Paromuna mengadepok kami. Di son tadi do kabang boru pajak kuna muna di hami kaulola muna. Taruli do hami imanaong di muna sianna sa rohamuna. Rodo hamu madapotok kami. Ima napasaton ada ima naniulan ni tangan munay. Alanima kale akamang boru. Postro hata barhite pangidoakta tarhite tamyangta asiro ani Tuhan. Siak-siak makaleku. Songonina kapaparam muna akapapumuna. Asa gabi mananula muna. Tu gancang na umur muna. Songoni mapadohan nami akale. Alanima taruli do hamdison. Iman ang pinasa muna ulos. Aha percabaran. Donon nami makaleku mula temadiha muna mangihud do multiyo. Asa asiro ani Tuhan. Dina mangalak kamu tujolo. Dapotan mual tiyo. Manaili hamu napapuri. Dapotan ababagan na lomak. Atong amang baru. Alanung ngalas rohanami. Di niya pinasak muna ada marhula-hulay. Asa nabok masondok ni nama tua. Asa diak ka hela nami kilo poso. Asa si giring-giring mah si kosta-kosta tuborang si koru. Atok matong kahela nami doh boru nami mangiring mangopaana doh boru daban ni narongi. Asa upa 2 hari hai mak asa dorhaduka matang ko iho ni lebu. Taliti ni horbo. Pepeng sarum matua mawa kaleku. Diti pudi ni nabori nang nangi di batugu-tugu pahopu. Asa sa ni solo masaha matubotian nunga saha bedak kaning eret nagok imanong kataruhon. Naboro nong perjulu sarum mati. Dihambu parana saha mamu gawe luhut mahita gawean. Jadi dohonon naim mah sokon dalan diaka na pinasa mo silas ni roa asa ulus ni baru bahom mana tironim baru penggawean oras mahawi na wajalo songoli mahamu ang murani na bangalian sidok boti mau pasatay mabatik kinot tuha murang boru songoli mah jadi songoli mah mong padenami arano sikop kami mas paloloan mas pasahoran nakadihata asa nusikop kami badamang mga kasata do sinuti ulas padong betu hasatannya mah. Ada 2 tadi. Orang. Hujau kami masih matuan di baru nami. Lasrak madohot. Pariban nyomak nami. Saya masuk mamu. Akaleku. Doh inang bau. Ay di kamu. Ay sorok kamu jong isot. Mama mengguru. Jadi makatay may ita kalagku. Gabi. Ay do. Mapaparan ni natulang namin ng jumulo tapawarhati ima nang sorma tuwi. Ima tutu. Jadi di sok kami rodo mengwakili na dua-dua ni ngamajo termasuk masih mato ni boru. Halo. Jadi songoni makkale. Tumpe songono perjong-jong nami torok sopiga para nung disi masude di roham. Jadi tungsongoni penuang nahubok kami manang dalam pangurubiyon dalata mangido paso-paso at Tuhani gunang nilai hamu gudang na doho oti na
Hami si panupaki si pangurupi do hami. Si salo pasu-pasu do hami berhitihon semikil lamu. Terus cuma emang baru, terus cuma. Kau mak apara shopping enak penakaning ban terus. Songoni do anak ni ba. Betul. Oh iya teh sebagai anak kan. Jadi songoni mah diamu. Par musik nami ala pasatuna. Sudah di tangan nami mah baik kamu mau nomor musik. Gabi jalo oras. Jadi doang pe jalo hama godang muna mang baru. Lima parkir nami. Alam pasaton sudah di tangan nami nami. Pai mana obar tu.
tung songoni pe no apa pen nami balas ron badan ras ron to dimuna majale buti mak. Rodo hami mana binabehu. Mabareng Songoniro. Jadi noempe Roma hami pasahat tuhamuna perbuepir dohot si ulos si torok rabu. Raden mau mencalo rajani si batuan di boru nami. Pada nami baik godang tahu partusi. Jadi songoni mamang baru. Malutung songoni penaboy tapasahap tami tuhan muna. Barbuepir dohot ulos itu rabu. Dohot boltio. Las marohamuna kemamboru. Sai tuhipas namamu tujulan nyarion. Songoni manakang hula-hula muna ceturi. Songoni ma padohan nami tuhamu. Si matuan di baru nami. Wala tembak raja di hula-hula. Jadi noempe ba ujungnya kamu mak. Diamu permusin nami. Yalanong sipul hami marulaon ima di hari tikyo. Jadi sonari benonai ma kesimpulan di ulang naon. Beka uma hasahatani las pada uma sude. Asasa na ulisahan na dekan ima beka u. Hujau hami mak, sipuk kahutan, huria hasuhutan nagabe, punguan nina sada, punguan nina dua, punguan ama, huria tetangga hakai, GPDI, GPS, Pentakosta, GPI. Lasrak madoh pemerintah setempat. Di bek kamu, apalagi di pertikyanon main, madok hata habis sakagaba, di pertuaon ni opuno pabor. Kami be dohonon nami do hata dawuli alahu berek kami do diridingmu jala di dos di rohamu siang kia ma tuakari namang iu atong dipudian ni natulangi opuno pabor ala nadak sa lileleng do pe opuno paduli moding turmangudu se opuno pabor. Dihami piatong akka na batua na tininggalon ni akka halakon, akka laikon. Nalaw halakot to pangaratuan hami tinggal di huta. Sangat haru kami itong mamereng. Jala martangiang do hami anong tutuhani. Sayang giat. Marlipa gada kadiari marsogot. Dipudian ni natulangi. Do dipudian ni tulangi. Yak kahalako nak kami nok parata songoni mapanginoon nami siyak kami na dua-dua. Matutu. Jadi ina ma na dua-dua. So katen da dua tong dohonon nami. Asae me sida dua ma
parlingguman ni Dekke na mokmok. Siyang dia matua kari na mangiuton say tibur mahalakon dapotan akka pasariad do akka panamuan di akka pasamotan. Matutu. Si gabi-gabi mabor siya kami. Idabay ma siya kamu. Jadi pasatay matu hur. Naimorohan kami manjala nga suton namin. May mamang nahupartusin. Wala ti gudang madohonon nami tuhamu akka manginang. Dinarohamu. Songon na ni kadongan na turu berduka cita dohamu tutu. Iparsari matuan ni natua nami. Lasi sada lumut do tutu hita. Lasi tutu roh nami di haroro muna jala di ibok kamu do sada silua nabelga tuhami. Nungatung godangnya nakahata nauli hata naringgan dung mulai marujung goluni na tuai ibarat nasi panganaw ni kerajaan na bilang sudah kami bay sasi matuturuan ituan isapot tuhat tayo itu bekas rohan nami terluwi ma tuak kahula-hula nami on songsongan ni mama kara na tuan nami amat teraja inat tasori pada lam di tabay tu amay dihamuna tujulano nakahay pason pajangur muna tur-tur manang kapat sariat dihamu kamanginang songsongan ni manang dus ni roha dihamuna sa luhut na natua-tua si Kahuta songon ni nangakap natua-tua ni Huta kepala desa song-song ni nang perangka na siyang dia matutu di pa sa tuhata dos ni rohamunay song-song ni manang hami ape matu parsuap buan nami tua para nami akata nauli na pinasa munek karaja songon ni majo songon hata dohonok kuma napurat tanaw-tanaw inarang di marsiranggongan tung badat tapi akamanginang pada udah ototit tamamat si manggoman. Begitu. Ay marjula inna marjula siapa tu jula naik binay matutabu tabu. Hata nauli hata nadenggan na pinasa mo ato kami akaulaula nami on. Saya takas mahwap pa ay martongan ni jabu. Matutu. Mauliate mak. Patop beristirahat natin. Jadi mauliate ma dia mata na matua de bata na saya totok na mga leho nakanan koti dihita satu tikyon. Tanlubobi ma di las ni rohata di tikyon ala tius sude akka na tasakabi manhite ulaos pasari mo tiyon ni na dua nami. Jadi songoni ma di hamuna pajolo donok kutu sibuk kahuta tuna dua ni huta doho sian tongani puriai tetangga saluhut nama suak songoni itu kepala desa pemerintah setempat doho takka perangkatna. Mulai ate madohonon nami totok tuhamuna. Siala widahami do holong ni rohamune di batu duhamu. Tuhami tuppe ala ni na dua nami gabi tubu holong munei tuhami. Daktara sapami ngoni. Akamang do tamunay na.
saluhukna papena muna di patupahamu do akka marhite panupahio tuhami. Matangyang mahami tuha mata na matua di bata asa totong di pasu-pasu hamuna saluhukna akka na tua-tua nami saluhukna. Asa dohonon naima songon hatani na tua-tua asa balitang mabagabe tumadal konsidaruan. Arita magabe naman nung sahuta alaw ng takas do hita masipa ululuan. Asa po na niya puli main na didulot di sitapongan. Sa itubo ma dihita naman nung sahuta kanauli sa idabba man ang kapasamutan. Matutu. Songon hata pangapuot di hami ima songon hasuhutot di son. Asa dohonon nami ma asa harbangam ma dalat tuhuta dalat madalat tuzabu. Hata nauli, hata naringka, hata pasu-pasu na pinasaha muna at kana tua-tua nami, buhami may hok matonang tongan ijabu. Matutu. Asa tutu may nadu, tio may nalote. Hata nauli, hata pasu-pasu na pinasaha muna, sayo nang mamuba, sayo nang mamose. Saha ni solo may nasaha, tugotian ni tigaras, toho may dirot lang ibulan. Saha mahita gabian, dalatu parhorasan, sa itotong mahita didongan ni Tuhan. Matutu. Mulai ate. Tiyo binahin tumatuhatan. Baik damang masih tiyo las padong matuhasahatan. Jadi boleh ate balangan nung masikop. Jolo per jolo mah tabadala dek sirop. Dari pandai nami. Gabi amang gabi. Dinang takas saluhuna. Ulauta mulai siyan na budari nasugutan sa tu na manggujungi sipul di tortorami ulauta di bagas. Takas doh pehu di utami balkani rohamuna. Dinang saluhuna denggan di patupahamuna sesuai do akka pangiruan nami di tortor nami. Alani Raja Pandai nami. Gabi amang gabi. Nung arisok kami bonan iya suhuton. Dalan nami pasangapok kamong na Pandai nami. Alay Pandai nami masih aja kita. Atuk arong nahurang cara nami penyampen nami. Asa ajariya mo hami, di dia nahurang, tabay hamuna di dia nalubi, tahurangi. Wah, langsung mahu pasahat kami. Gabi majalah horas ya mo bona suhut. Di baga seperti kenon la ujungan tamau lota. Sudi ni pinoparni na tua-tuon unang adong pemartongan di bagas. Sudi pinoparni na tua-tuon unang adong pemartongan di bagas. Jala dinggam manian parjonjong muna huidahami marsya dopa-dopa mahita. Ngatapak behamu songon na hundul udur songon na mardalan. Miado di bagasan uloton dami nasiat nama tanah mertua di bawah. Di jalan yamang pasaha mamang naporatiarmu asa tau tutup uloton. Gabi majalah horas majalah gabi tupahon yoputan amartua di Batak. Satabi godang madihamu na tua-tua nami raja nani dapot manang sipuk kahutan adong ditongan iluaton. Nuai ngadiluas samu hami amang marulaon mulai songgop akaparu kilon ima dinang marujung ngulu na tua-tua siatongan ibagason sahat rodi na paujukon di bagasan partikyanon. Moliate madihamu bohamo nasuhut di bagasan partikyanon bukdo hahurangan nami di pangadopion nami maradopok kamu asagala-gala si telu mardagul-dagul molotung hurang di pangadopion nami tuhamu hasuhuton nami saya mata di batama namang apul-apul di bagasan partikyanon di pabor hatamu di son songopingkan nahot namarisihon harbui ribu-ribu harbui bota-bota boras sipir ritodik marakup dohot na porang maniar
mangihut dohot ringgis ito suara laos digukihamu marhitihon tanggo nagudang ang giyat ma dipudian ni inatanong jumulo sari matuay nong tapapor hati asahot matong dihamu panggabian hot manang parhorasan Matutu. di atas na huidahami di son boras ribur-ribur dipudian ni inatay na tuat-tuatay nong tapapor hati torop maribur mahamu di anak torop maribur nang diburu marpahop mo mahamu siya nanak marpahop mo nang siya buru sahat matunang marnini sahat manang tunang marnono asa pirma poki bahul-bahul mapasalongan pirma dihamuton di julu-julu madalannya kapasamotan Matutu. takas widahami di somuse di pabor hatamu songon napuram manier di bagasan partikianon di namamuk kahita di bot niari na bodari sahat rodi di pargok ni mata nyarion silam lamur huruk do silam lam aik tuba dagdanak dangarong namarungutungut na magudang sahat rodi na matua totong madibagasan las ni roha ang giat martinangi marbinigi maamata na martua di bata di pudian ni na tua-tuatay asa tudulok kamatong dapotan mata ni ari bisar tuturuan hamu jupangan pabagan na lomak panabuhan wal na tiyo asa tano tiga lingga hatubuan ni tipahokaro mangomo mahamu martiga-tiga mamora ng mangulatano maraku pidahami di son di pabor hatamu songon ringgis ito suara na tinopan ni raja ni pamaritatay silup-silupan nami masongon padok ni namatua asa binangan ni si Hobing binokak kutarabunga to sangkarapori tulubang satua sinur ganup na pinahan mo na gabi na nula muna horasa mo di pardalanan mangomo hamo di akana martiga-tiga ibur magudang akadakdanak songon uluso pura-pura di akana laho matua penggeng ma lahosor matua widahami di son di pabor hatamu tanggo-tanggo na gudang ang giat ma tanggo ma painelimu tanggo ma parnihapamu asa tano si malungun pamulusan ni marga si mamora say ma olat nyo di habak kanalungun say Roma akasilas ni roha asa miyak mapanggabian miyak maparhorasan dipudian ni inata naung jumulo saur matuay naung tapaporhati dibaga sa partikyanon tatutup maulota tatutup magosigosita sudi sampai-sampai munay dibuka maunang marsape-sape bihita maulota tatutup magosigosita hohom mahamu tangan nasompa mahita dalat tamartangiang tuadupan ni dibata adong pian nong bubuan nami amang
Gabi majalah horas di hamobon asuhut. Mata tutup ko ileota, tatutup ko sigosita. Sa emesita batua parlinggo manidik kinamokmok. Di batado ang kusilihot tua horas mahitol luhut na di parorot. Asasaha-saha ni sulu tinugu tubortian di tigaras. Liling mahitol sudi mangulu. Tarlumubi mahamu pinopar ni inat tanong jumulo sari matuwe ng tapapang hati. Sahat matong tupang gabian. Sahat matupang horasan taruk mahola tulu hali horas sama. Horas, horas, horas. Songonima ulota. Mauliate mah pasahat tami atuhamu molodok dope tauduti.